Evet arkadaşlar. Kusura bakmayın, biraz böyle ev haliyle. Size biraz derdimi anlatacağım. Böyle süslenmeyi çok sevmiyorum ben. Yani biraz böyle derdimi anlatayım. Az önce aslında video çekerken benim oğlan aradı beni. Videomu kesti. Allah iyi etsin onu. Ondan sonra şimdi o video kaldı. Ben şimdi pati görüyorum arkadaşlar. Stres atmak için. Bu Sati ortakçının patiyi. Görsün buradan bitmiş halini. Bunu da şimdi örüyorum, işte bitmek üzere bu da. Daha sonra derdimi anlatacağım, bu kadar da. Boyasını yapıyorum. Neyse işte öyle. Şimdi arkadaşlar bak, beni kandırmışlar. Benim oğlan buradan şeye gitmiş. Hastaneye, mahkemeye çıktığında, tutuklandığında bana herkes dedi ki, tabii benim millet üzülmeyeyim diye dedi doğal olarak. Herkes bana hastaneye gitti, orada daha iyi bakılır. Hastaneye gitti. Beni kandırmışlar yani. Hastaneye gitti, orada daha iyi bakılır. Meğersem yalan, palavra yani. Benim çocuğumu direkt getirmişler Kandıra cezaevine. Orada da 3-4 gün kalmış. Bak, çocuğumun eziyetlerini anlatayım size. Orada da 3-4 gün kalmış. Oradan tabii cebinde 5 kuruş parası yok. Bir su alacak parası yok. Kimse 10 kere su istemiş, orada çektiklerini anlatıyorum. 10 kere sudan bir kere su vermişler ona. Ondan sonra acırın olmayınca ne olacak? Ondan sonra çocuğuma bir sürü eziyet edilmiş yani, anlayacağınız. Anlayacağınız yani. Oralarda şimdi oradan da ayağını bir gardiyan fark etmiş. Şiştiğini, hatta buradaki doktor ayağındaki kurşunla oraya göndermiş onu. Yani ayağındaki kurşunu bile çıkarmamış adam. Ya öyle bir doktor yani, bunu bir bulursam tabii dava açacağım hepsine, de bir dosyaları toparlayalım. Onun zaten bir avukatı var, kendinin, Murat'ın, oğlumun. Daha önce tazminat davası, fabrikada parmağı kesilmişti. Bu çocuğum diyorum ya size, geçirmediği kaza yok, geçirmediği kaza yok yani. Vallahi gençliğim böyle mahvoldu gitti yani. Çocuk nasıl bir çocuk, ben anlamadım. Kaç kere de adak kesmişim ona ya. Ondan sonra parasız pulsuz işte oralarda gariban. Hatta orada gardiyanlara demiş, annemlere haber verin de bana para yollasınlar diye. Bize bir şey diyen olmamış tabii, çocuğum oralarda eziyetini çekmiş. Bu hastaneye gelince acil ameliyata girecek diye sağ olsunlar sabah 9'da bizi aradılar. Bir gece 10'da aradılar. Bir telaşa yaşadık. Çünkü benim arabam yok, gidemeyeceğim için o saatte. Sabah gelin, neyse sabah gittik, ama kardeşim var İzmit'te. Devlet memuru, Allah razı olsun. O gitti, ilgilendi, baktı, rahatlattı beni. Yoksa ben gece hiç yatamazdım. Ondan sonra sonuçta şey yaptık. Sabahleyin gittik ama kapı duvar tabii. Bana göstermediler. O gün o ufak olan da içeri almadı. Döndük geldik. İşte 2 gündür gidip girip çıkıyor sağ olsun. Alıyorlar içeri. Bugün gene orada, şimdi buradan ameliyatı şimdi bitmiş. Ayağı yürütüyorlarmış onu. Çocuk gitti işte 250 lira o yürüteci almış ona. Hastaneye götürecek. Yürüteçler. Cezaevine götürecekler. Yürüteci. Ondan orada yürüyecek işte. Biraz ayağa kaldırmışlar bugün dün. Yani ya tuvaletini falan yapsın, kendi ihtiyacını görsün de. Ben buna hamd edeceğim, şükredeceğim. Yapacak bir şey yok yani. Dayanacak gücüm yok artık zaten. İyice zaten şeker var bende. Tansiyon var, kolesterol var. Ondan sonra koa hastasıyım. Bir sürü şey var yani. Eczane ilaç, doktorcayım dolu ilaç. Yani o yüzden artık üzülecek tarafım kalmadı. Nereye üzülsem ben de bilmiyorum. Kendi ihtiyacını görsün, yürüsün, ayağına bassın. Ben ona şükredeceğim, hamd edeceğim ya. Şimdi yine biri arıyor beni. Ya arkadaşlar bir durun ya. Seveyim, rahat dur, bak video çekiyorum. Kardeşimin hanımı arıyor. Kardeşimin hanımı arıyor beni şimdi.
Az önce Berat aradı, kestim videoyu. Bir daha da ben öyle ekleme bükleme yapamıyorum. Öyle işte. Bir tane çektim, açılmadı. Bu niye kararıyor bazen? Camdan mı oluyor böyle? İşte bu da böyle Satiyeciğim. Senin siyahın dediğin görmüştün ya. Bunun sana gözlerim çünkü görmüyor maalesef. Siyahını şu anda değil, siyahını birkaç gün sonra bir örerim. Kremini ördüm onun. Kremden ördüm, bir de siyahtan öreceğim. Siyah veya lacivert bilmiyorum. Öyle işte bilmiyorum. Ay dudağımı da ıslatmaya korkuyorum ya. Rezalet çıkmış o video ya. Kıyamadım da yani, silemedim onu. Zaten saatlerimiz yok. Videolar izlenmiyor düzgün. Videolar izleyen yok diyebilirim yani. O bu kadar, ben sabahın 9'unda başlıyorum video izlemeye. Da kendi kanalıma girdim ya, ondan sonra en son Emine Sınanmış mı ne var, onu izledim. Ondan sonra bitirdim işte. Şimdi dedim bir video çekeyim. Evde kimse yokken sakin kafayla, adam uyuyor. Şimdi onun telefonunu alacağım da onu da ekli olanları şimdi ondan izleyeceğim. Yetişemedim, ona yetişiyorum adama. Evde olunca hemen telefonunu kapıyorum. Yani öyle işte. Herkes videolar izlesin. Birbirimize saygı gösterelim. Dertlerimi de anlattım size işte ayrı ayrı. Videomu izle. Yani bana yazmanıza gerek yok artık. Video sormanıza gerek yok. Videomu anlattım hepinize. Videoyu izleyen oradan görsün. Baksın. Ya bana da sorun da yani. Hani şimdi bu uzun oluyor yazmak tek tek. O yüzden anlattım yani. Ben de rahatladım. Sizi de çok üzdüm. Özür dilerim hepinizden. Yani benim sıkıntım ancak ölünce biter. Çoluk çocuğun olduğu bir sıkıntı bitmez de. Bu sıkıntıyı biraz azalttım çok şükür Allah'ım sana ya. Sizlere de üzdüm, özür dilerim herkesten. Sizi üzdüğüm için yani. Tabii millet üzüldü, herkes izleyen. Herkes videolarıma düzgün bir video atamadım çünkü hiç. Yapacak bir şey yok yani. Böyle gelişti olaylar işte. Evladın olunca bir de arkadaşlar sakın ola size dost tavsiyem. Kimseyi gülme. Kimsenin çoluk çocuğunu gülmeyin. Yani benden küçükler, özellikle büyükler zaten akıllıdır mutlaka da. Yani benim de anam bize böyle nasihat ederdi, kimseyi gülmem diye. Gülmedim diye biliyorum ama işte ne bileyim, gene demek ki bir yerde bir hata yapmışız. Bu çocuk bu kadar çekti, bilmiyorum yani. Hatasız kul olmuyor işte. Birini gördünüz mü şükredin. Allah hayırlı evlat etsin diye. Bundan beteri var, daha beterleri var. Bundan daha beterleri var, neler var. İşte böyle gidecek yani bu iş. Şimdi bakalım, mahkemeye çıkana kadar avukat tut demiş. Para mı var avukat tutmaya? Avukat tutsak bir mahkemede çıkarmış işte de. Bir avukat şimdi 15 milyardan aşağı kapıyı açmaz. Param mı var da? Zaten borç ödemekten iflahım söküldü. Dükkanım soyulmuştu benim. 46 milyar borç. Hala bitiremedim yani. Bu sene ne borç ödedim ya. Hala ödüyorum, bitiremedim. Vallahi benim borcum olunca var ya, ekmek bile almam. Ben böyle, bu hastalıktır bu borç ödemek bende. Öde de bitmedi daha yani. Faizlerini ödeyemedik de. Şimdi bir bankaya kaldı çok şükür, öyle kadar geldik. Şimdi yani toplasam işte 40 milyar daha borcum var ya. Parası olan için bir şey değil ama olmayan için çok. Yani anlayacağınız, bende dert bitmiyor arkadaşlar. Ben böyle herkese derdimi söylemem. Herkes beni böyle neşeli zanneder, güler. Ama her zaman bir olmuyor insan işte maalesef. Herkesin kendine bir görev, derdi var. Parası olanın başka derdi var.
Fakir zaten kendi derdiyle uğraşır. Yani dertsiz kul yok. Uzun lafın kısası. Herkesin bir derdi mutlaka var yani. İşte bilmiyorum yani. Bir tık iyiyim yani. Camın işinden mi kararıyor bazen? Sade ben üzülmedim. Allah razı olsun. Benimle beraber herkes üzüldü. Herkes. Tanıyan, tanımayan, akrabalarım, eşim, dostum, arayan, aramayan hepsinden Allah'ım razı olsun. Hiç beni yalnız bırakmadılar. Hiç. Bu da ne kadar önemli biliyor musunuz? En azından manevi olarak herkes yanımda oldu yani. O da yeter. Yani o da yetiyor yani hani ne yapıyorsun sormaları da yetiyor insana yani. Dert acı paylaştıkça azalır derler ya boşuna mı demişler. Öyle işte bizim de böyle hayat. Patikleri götürdüm. Karabük'te sattım. Aşağı yukarı 31 çıkar herhalde. Ondan sonra ya sanki o kadar emeklerim boşa gitti. Ne oldu parası? Nereye verdim? O Karabük'te nasıl geri geldim? Yol parası, iz parası derken uçtu gitti. Şimdi yeniden torbaya doldurmamız lazım. Yani yolda izde gitti yani. Hastanelere, şeylere gidip geleceğim orada. Yani gene var tabii de örülmüş patiğim falan. Bu sene kimseye satmadım kalmışlar üzülüyordum. İşte götürdüm 31 çift patik Karabük'e verdim. Daha var ama azalttım bayağı. Şimdi oraya sipariş de var. Gözüm görse de örebilsem, doldurabilsem çuval. Olmuyor yani yapmadan da. Benim adam zaten bir asgari ücrete kaldı. Şimdi o bir olan askerden yeni geldi. Şimdi o da bir işe başlasa hayırlısından motor ehliyetine yazılmış hemen. O da işte motor ehliyet alacak da sınavlara kadar kuryelik yapacakmış. Ondan sonra da bir şeyler yapacak bilmiyorum yani. Bir şeyler yapacak o da. O yavrum şimdi geleli haram olduğuna. Geldi tam böyle üstüne bu olayın. Gelip gelin teşkil diyor gelmeseydi. Yani çocuk daha iki sabahtır erkenden kalkıyor. İzmit'e gidiyor abisini yediriyor, içiriyor, yürütüyor. İşte bugün de öğlenden sonra cezaevine sevk edilecek. O yavrum da dönüp gelecek. Yani bu çocuğun kendine zarar verdi ama kendinden çok bize zarar var yani. Bizi öldürdü yani. Kendi bedenine de çek verdiği zararlar dünya kadar. Gençliği haram olduğunu, haram gençlik kalmadı yani. O cezaevinde daha önce yattığında intihara kalkışmıştı. Boynunu kesmişti. İnşallah öyle bir şey yapmaz gene ya. Bilmiyorum. Yani cezaevlerinde böyle şeyler oluyor. Herkes yapıyor bir şeyler. İşte öyle. Gene dudağımı ıslattım Allah kahretmesin. Gene dudağımı ıslattım inşallah çıkmamıştır orada. Ne saçma bir yere koymuşlar ya. Video nasıl oraya almış onu YouTube. YouTube'da sap kafayı yedi. Öyle işte. Öyle de böyle. Ya bana da millet dedi ki el işi yap dedi. Kafanı dağıtırsın.
Harbiden iyi geldi bana. Dün biraz kendimi hissedince dün önceki gün başladım patik örmeye. Patik örmeye de 2 günde öreceğim, 3 günde öremiyorum tabi o ayrı. Gözlerim çok acıyor gözlerim. Çok ağladım ondan mahvettim kendimi yani. Şimdi biraz teselli oluyor. Kendi kendime yapacak bir şey yok yani. YouTube arkadaşta da bu patik var. Gördüm onda da kremini. İsmi kalmıyor aklımda. İsim hiç kalmıyor hiç. Allah aklımızı almak. Korkuyorum çocukların adını unutacağım diye. İnşallah sesimi duyuyorsunuzdur. Bağırıyorum elimden geldiği kadar ama. Dünküne hiç duymamış kimse anlatıyordular. Dün biraz mutfakta temizlik yapayım dedim arkadaşlar. Yemin ediyorum bütün boğazlarım şişmiş. Orada terledim. Ondan mı oldu? Yani size çektim. Son an bulaşıklara sıra gelmişti. Salon alanı her tarafı süpürdüm. Daha balkonlar temizlenecek. Ay işim çok da. İşim çok da işte yapan yok. Yani yapayım desem bitmiyor arkadaşlar, bitmiyor. İş yapmak iyi geliyor aslında bana. Halim olsa var ya. İş yapmak da çok iyi geliyor. Bu şeker mahvetti beni. Bu şeker hastalığı var ya. Ağzım çok kuruyor ağzım. Gece var ya ağzım damaklarıma yapışıyor ya. Bu gece yandım piştim. Bu kadar yandım. O kadar şekerim yükseldi. O şeyleri duydum ya. Ondan herhalde yani böyle. Düşüyor mu yükseliyor mu bilmiyorum. Şekerimin de bitmiş iğnesi. İlaç aleti var da iğnesi yok. Onu alacağım şeyini de bakayım. Şekerim ölçeceğim kalk gece. Böyle giderse başlarım insüline. Vaziyet öyle duruyor yani. Allah Allah. Niye karanlık oluyor içerisi? Neyse arkadaşlar bu kadar yeter. Bu kadar muhabbet yeter. Oyayı bitireyim dedim ama uzun olacak video o zaman. Milleti yormak istemiyorum. Zaten izleyen yok da. Yani öyle benim gibi herkes izlese, herkes herkesi takip etse herkes bir yerlere gelir yani. Ben şu ana kadar paylaşabilsem kaç tane video izlemişim. Kısalarını 2-3 izliyorum. Uzunlarını 20-22 dakika olanları bir kere izliyorum. Ben hayatımda yalan söylemem. Yalanı da sevmem. İzledik diyorlar da bilmiyorum vallahi. İzlediniz de saati ortada. Herkes izledim diyor da. Yani. Ben zaten 100'ün üzerinde WhatsApp'ta paylaşıyorum. Yani. Gerçi WhatsApp'ta çoğu açamayabiliyor da. Açamıyor. Çoğu açmaya bile beceremiyor. Yani. Mesela düşün WhatsApp'tan birer beğeni atsalar 100 beğeni eder. Çoğu açamıyor yani açamıyor. İzledik diyorlar da çoğu da videoyu açamıyor. Hepsine tek tek anlatamam oturup şimdi ben. Şuradan aç buradan aç. Yani işte. Demek ki bu patik yapanların videolar ondan uzun oluyor. Ha bitireyim diyorlar. Bitti. Evet. Evet bu da bitti. Satiyeciğim. Bitti yani.
Kocacığım sen mi kalktın? Ay telefonu bana getir bak video izleyeceğim. Gelen videolar vardır sana. Hadi benim ne diyeyim yakışıklı kocam. He. Yakışıklım benim hadi. Gece vardiyasında benim kocam da uyuyor şu anda. Mutfakta nefes alamıyorum. O duvar dibinde onun yattığı yer. Yatak odası. Kıyamet kopuyor. Telefonla orada konuştum. Neyse hadi hoşça kalın. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın.